Batan-on nga katuigan, adisyertohan kinabuhi, ang guti nga Jesus, hagugma waray pagbawi. Ginkapotan ang Kabibe, may patakhan binalos, pinainom hi San Juan, hakapaso nag-aantos. Haligid may tupa, korderoan kalibutan, may krus nga tambo, timaanhan kamatuoran. Inian ginpinta, han kamot ni Tatay Miyak, agud an bukos nga arte, hakasing-kasing pumiyak. Pag-ataman ngan pagpakaon, hasulod han patmos, ininde kolor nga saksihan, ang grasyahan Diyos, santuaryo han mga pati, nga nag-alagad hinti unay. Ang pintura ni Tatay Miyak, naghahatag hin kalipay. Usa nga Kabibe, usa nga pamilya, ine nga arte, kita nga tanan nagkakaurusa. Para ha mga kapadi, ang nga maluyangan kapoy, ining pintura naghahatag, hinhilarom nga pagpahuway. Han kalaghan kalayo, ang pagataman han pagmano, bisan pa may dulom, hi Jesus ngan hi San Juan, haaton nagpapahinumdum. Tikang hasyon School of Theology nga dapit, kindara ito hapat mo spasi, ang paglaom mahingat to habumbong. Dirila ini pintura nga nakikitahan mata, kundi buhing nga pulonghan, pagataman ha usa an Kabibe han grasya. Mensahe ni Tatay Miyak, haaton nga tanan, Padre katawan, hagugma magpapadayon.